Piazzata Sicilia Food. Oggi vi presento le sarde a beccafico.